Kedamtang Jangmi puni phai 26 arni Malini Teronpi ahin pen Assam State Women's Commission Guwahati arongsopi an ACS Mukul Kathar pen alam ke aphuthak ahok akangsai kelongji aphan lamhoi alo kepajirdamthu. Kedamtang Jangmi niphai 22 arni Karbi Anglong Autonomous Council along inut ACS officer mate secretary arpu klembangphu Mukul Kathar alangli ahem asor pen so-arlo alam ke pen ajok atipi akleng Malini Teronpi aphan public place mate muluk ke-ong adim along menmen katengkhengdun ajoksi penang an areng ahu sonanglo. Lapen puthot a-ong ahem damsi apiso Lindalin Teronpi aphan setame amena license pistol pensi atehang jongdam kloklo. Anparta untik aning thikangsi labangso ahele pen blank fire setame jaini jaithom ap tikangsi konane apirthe an chepatudam joilo. Lapen labangso alam kethedung ajoksi Kathar ahem asor Lindalin Teronpi lapen areng ahu keso abangpi Malini Teronpi atum Diphu Police Station along an lamhoi pidet aphi setame Kathar abang non pu arni anta police arideng kachingnangnedet ajoksi lamhoi kepivek abangpi atum aning kangsamse chepaklangsi niphai 26 arni lethot setame Assam State Women's Commission Guwahati arongsopi an lamhoi pidamthulo. Lapen Karbi Anglong Police atum IPC section 307 mate attempt to murder aphuthak lamhoi along pabonbedet ajoksi non puthot State Police Accountability Commission along an setame lamhoi kipidamji aphansi chesik chedang pon-ik bomlo puta Malini Teronpi pen lamthe chepaklang ponthu. Neli Assam State Commission for Women along pen neli hem chevang-ik bomlo. Neli family members atum pensi kedam hadak Mukul Kathar against complaint ke-file dam. Neli haladak complaint ta file lo, petition ta file lo. Anke alanglitum ta nang-accept dunlo. Anke na lamchak nangpilo ja alanglitum ahin pen ko-an ma ke-un ke kerap nangpi-ikji pulo. Ladet pen ke SPEC along ta neli kedamji aphansi chesik-ik bomlo. Athema IPC 307 attempt to murder a case Mukul Kathar against along pi-ik-edet. Lasi SPEC along ta dampo, anke hadak ta neli petition file dampo, complaint pidampo Karbi Anglong Police atum aphan. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.